Allir frambjóðendur til embættis forseta Íslands telja að málskotsrétturinn sé virkur. Ari Trausti Guðmundsson lýsti yfir framboði í dag. Ari Trausti Guðmundsson jarðfræðingur hefur ákveðið að gefa kost á sér til embættis forseta Íslands. Hann segir málskotsrétt forseta vera lýðræðislegan hemil og sjálfsagt að beita honum. Jóhanna Margrét Gísladóttir. Ari Trausti bauð í vöfflukaffi á heimili sínu í Grafarvoginum eftir hádegi í dag. Þar voru samankomnir fjölskyldumeðlimir, vinir og ættingjar þeirra hjóna til að hlusta á ákvörðun hans framboð til forseta. Í fyrsta lagi þá langar mig til þess að gegna þessu embætti, það ekki flóknara en það. Og ég held að ég geti gert samfélaginu gagn, talið kjark í þá sem það þurfa og beint samfélaginu eitthvað á réttari brautir með gerðum mínum. Ari Trausti menntaður jarðfræðingur og hefur starfað árabil sem rithöfundur, dagskrárgerðar og leiðsögumaður. Hann segir framboð sitt vera hógvært, óháð stjórnmála og hagsmunasamtökum. Hvað viljum við? Við viljum aukna bjartsýni og jafnrétti. Við viljum að mannúð og heiðarleiki sé í fyrirrúmi og við viljum sjá sanngirni og ábyrgð í verki. Hver þín skoðun á svokallaða málskotsrétti? Ég kallaði þetta í einhverju viðtali lýðræðislegan hemil. Þetta eina leiðin sem almenningur hefur til þess að hafa áhrif á nákvæmlega þetta lagasetningu og mér finnst alveg sjálfsagt að þetta sé til staðar og mér finnst líka sjálfsagt, ef ég má orða það þannig, að beita honum, en sé það gert þá náttúrulega þarf það gríðarlega yfirvegun. Ari Trausti 7. frambjóðandinn til embættis forseta Íslands, en framboðsfrestur rennur út 25. maí. Forsetakosningar fara síðan fram 30. júní næstkomandi. Ari Trausti Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur, lýsti í dag yfir framboði sínu til embættis forseta Íslands. Hann vill beina samfélaginu á réttari brautir. Ari Trausti Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur, tilkynnti í dag framboð sitt til embættis forseta Íslands. Hann telur að forsetinn eigi að beita sér heima frekar en erlendis. Ari Trausti hóf fréttamannafundinn á því að kynna 2 bækur sem hann hefur nýlega gefið út. Þetta líka gleðilegur dagur fyrir mig vegna þess að það að koma út bók eftir mig í dag, þessi hérna. Síðan greindi Ari Trausti frá því að hann ætla að bjóða sig fram til embættis forseta Íslands. Ég held að sé mjög gott rými fyrir framboð af þessu tagi. Svona fræðimann, skáld, mann með mikla reynslu. Ég myndi nú fyrir það fyrsta beita mér meira hér heima en erlendis og ég myndi reyna að leiða eða vekja meira umræðu í samfélaginu, spyrja, eins og ég segi, erfiðu spurningana, leggja til lausnir. Þú sagðir í ávarpinu áðan að þú vildi beina samfélaginu á réttari brautir. Hvað áttu við með því? Þá á ég við meiri ábyrgð, meiri sanngirni, meiri mannúð. Ari Trausti hlynntur málskotsréttinum. Ég tel að forsetinn, meðan það ekki aðra leiðir fyrir þjóðina til þess að hafa eitthvað segjum lagafrumvarp að segja, þá finnst mér rétt að beita hana, já. Ari Trausti jarðeðlisfræðingur og kvæntur Maríu G. Baldvinsdóttur sjúkraliða.